Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, kali ini kita akan mengupdate laptop Asus dengan SSD. Di sini ada laptop Asus Core i3 ya, dengan VGA-nya Nvidia. Kita langsung saja kita balik seperti ini. Kita lepas bautnya. Satu lagi kita lepas. Kemudian kita angkat ke atas seperti ini. Setelah itu kita lepas harddisknya, lepas bautnya. Lalu kita tarik seperti ini dan lepas harddisknya. Kemudian kita lepas penutup harddisknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kang. Baik, setelah itu kita pasang SSD-nya seperti ini, dan kita pasang kembali baut kepada SSD. Yang tadi 02 ya. Itu Kang Li. Itu harusnya Kang Erwan yang beli 02 di awal. Benar berarti ya? Itu habis 01. Jadi udah tutup kan. Jika sudah, kita kembali pasang SSD-nya seperti ini, dan Bukan sih. Ini soal administratif atau di ini aja tuh. Tadi kan udah. baik, jika sudah kita yang pertama kan tadi kencangkan. Kalau di rename dulu gimana? Setelah itu kita tutup. Kayak Erwan banyak. Ya, ini baru diganti. Dari Baru ganti. Kalau dimasukin lagi, ini tetap sih. Jika sudah, pasang kembali bautnya. Kemudian satu lagi. Baik, jika sudah, kita coba nyalakan. Baik, di sini sudah ada SSD-nya untuk Midas Force 240 GB. Sekian video dari kami, terima kasih.